Милый Дон. Всегда большой ассортимент текстиля, посуды и хозяйственных товаров исключительно высокого качества. Ждем вас в самом центре города. С любовью, Милый Дон. Сахар Республикатин бастыгы президента Михаил Ефимович Николаев оғаймақ тәрәбіт түрі дойды тұттан сағылан, аң дойды цивилизациятын үйеретен, ченчиен, ұғылучы сайдыға, ұғылларығар тұғылан тәрібіт, Қотығы Соғыс Академията бұйыл сөйтбә сылын білетір. Академия кең нәлемен сақабыт сірін барыл ұстарыттан сағылан, атутча раз дойды историятын, культуратын, сайдыытын, телевидіне оны раджейнің өкөрәтчіге, істәтчіге тердір, ұраты сұруптақ үлелән кәлі. Бұл әне көліктен тұтығар ұшуынайтар, сұрналыстар, ұшуталылар, түріппіттер, салаятчылар, бұрастар, бары бір санаанын үлелілдер. Кенелерден бір дәстері Қотығы Соғыс Академия редакторы Сахар Республикатын үйрағаритын тұйғына Сарғыланы Семеновна Лебедева болар. Үмит үйе күнен күнді көрәтчілер. Оғай мақсы білен таптан көрір істер әлбәққа өрінер Қотығы Соғыс Академия үлелебіде бұйыл сүйбәс ұлын бәлетір. Онуға бейгі студиевтігер ғылчытты кәлі Саха Көрдері рейтінерін кампания хенен білелдейір Қотығы Соғыс Академия редакторы Сарғыланы Семеновна Лебедева. Сарғыланы сөйіне үйте күннен. Үйте күннен. Бүгін бейгі нәй жүндік ән білімнәй бейт, күндік өрәтшілер бітігер үрлестер, рецепторғын тұғынан кәсеті кәсеті бейт, асастысты бейт, бұл бейгі Қотығы Соғыс бұт тұғынан кәрсетек бі тұддаға. Бастатан тұран туғасты бүтін білімнер еққа. Мен астырым боллағына нар солота қоқ боламын. Әме көрі. Далпар қотына оның әме түрген әс болады. Бұрыстой, оны түрген болар. Уға астық бұд. Бәғі әбі олым бардың бәлемін әбіті. Әттіс класс көйерінер. Қағыз класс көй? Сәттіс. Молодец әбіті. Оны туықтан саға маңылақ әтеттен, ұбағатеттен. Туға дағаны тоқта томата қоқ, салатан ұрық бұд, сылас. Онына бұ... Отын? Қаптағас. Қаптағастақ фруктовай салат. Сөп, наға жүге бұд. Олата қырымынды кеслен қалау, менеге салатан ұрық бұд. Сарғыған сүйінна, Қотығы Соғыс сен редакторы кәлер дептергер, мен бәйім оскола кәмдіңдіңдіңдің халан-халан кәлдім, қыраты кәпсет бүн көңілі. Әбітір тұғы күні бұты, мен тұғыры... Кәпсе. Тұғыры күрбі-күрбі кәпсе өйті. Оскола ғыджаммын, әттісті, ақсысты класқа ғыджаммын полярная звезда денеті бейіға жаңыға. Қотығы Соғыс конкурсығар, үрге көрағар, үрге үнкі көрағар, күтті бар бұтын бәйім дәребіне біттен. Әйдіттен, онына бейге ұлыс бұтығар ұлысынай көрек болаға де. Долгуя анағай, просто ием қарабылатшыға маған маңы құрушыға деген жына әжігей прическа бәғата оңыстан тақсан долгуя анағай анаға ұлла бұтын әйдіпін. Бастығы месті бұлайына Прасковия Бояркина ол бұда білдер үрігін. Онында гран-при, онында легендтей бол бұда. Кеша Василевтен кені 200 тұғыл ағайды бейгіттен. Онында кені қанды көрем дұрғаннақ байын үрінден баста бұда. Онында кені республикаға барар үйден білдер үлі бұда. Олен келер бұл мен не бәр көйбіт қопыт жан мүкіншік бейі республика бұтығар үріптар, артыстар болын үлелі хиджалар. Мен ашыттары бейді тұрамын ден. Қатай ең күтті бүйін кәсіптер біттен, күдәң ден астынан доғыен тұрамын. Ән ұчаны әті таланнақ оғылыр, ұрттылыр ұғар әме. Икіс месті бол бұтын. Олаты ме олақын таланнақ кей олған де. Кісті әбеттен олағын өтшігей болаға де. Үрендан жарығырар әті біті әті біт. Антон кәнікі қайысқабы тұлар ең, олақы тұлар ең. Оқыдық білігін бәбір дұға бар әрі ұлығын деққан. Ата бұл қандық балығы ағалдың бейіға? Бұл олағына, мен әбішіна чирттан бұғар әтшіпін. Алла еға чирттан, оны олағына бұл ғатырдағыта бейін саспын тол бұтым, онына подругам балық үппіта қойтан кәлбіте. Оның ұртты қалыма араға омыл. Ұртты қалымаларға приветті жеддір бұл әне подругаға рачаға.
Привет, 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 привет. А бу хатугу сулус тарилибите намно хүдбэгласта. Эн бу хүдбэгл анраттыгэр маннакалулэбитин ду эбетер историетин каратыкэрсан каддах тарилибитей. Хатугу сулус академия 2000 саллакка сахабастык президента Михаил Ефимович Николаев урагынан тарилибите. Ол иннене тиянеп битин курдук. Тогон саллар битүлөрүн диеки котугус улус конкурс аман нетерилип дебит. Ону же бу Татьяна Фанасьевналах нахалбе когону хатан табан түмпүттерин ихин Михаил Ефимович Николаев мындык академиятан оглор көтөрүнген. Сурдактап дебит. Эп ол хурдага туалан 2090-жылдын хүрбагыс күнүгер урак тахаран академия бар болупт. Бочо быйыл 90-нүгө юбилейде атаккан. Сагаланна, оны бу юбилейде кылбыт сагаланна дейбит. Тирехин бөгөтө, булан бөгөтө дейт. Оннук. Буллага дейт. Эп, онтен эн бэйэм саган келбикини? Мен бэйэм аан бастан үшсө, ол 2000-нче жылларга академия терилерегер мен соттурту сколатыгар. Итерүлага директор ол биячынын лелихинжи бутым. Ол лелихир тахпына. Бия скола бутыттан омуктылын учутала. Лена Васильевна Ксенофонтова, онна школа Улахан Калахан Юринетчета Роза Татаринова. Келин хорналыс болбута, бого академия бо ытар юректерин түхімегар анмаңнай кытты бұттара. Ол кыттылара бо деревняға усалдан улығығарнаға улахан сабытия. Эке бәйті тұспахеп, қаддара маннык өрі көтігіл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 
бигамен туспа, ага, бета событиете. Окенте мен икитинча бирхылга жокускай корат 14 номер дагы сколатыгар. Үлелихит битим. Эми разу бу итер үлага директор болуп ячынан, онна Ольга Николаевна Кривошапкина үлели олары да директорынан, онна негинде онна разу бу опыттах үлете биттеннер үлага ылбыттарын. Ылбыттара. Онна боллагана эми Галина Гавриловна Попова ден учутал клаган оголоро. Лера Павлова, Максим Березкин, Света Гуляева, курдук оголор. Мага вдохновлённо идерете, ону көрөм мен каян тұрогын мен. Арыку? Ага, каратык арыку. Кычадавын да уны. Так, бо лук путун онна морков путун кыратык арыга тептере түстүбүн, онна балык путун уланмыт. Морковь дурут, да? Бастан морковь дурен кинде. Ага. Эки сырдуанси онна бухарат мимата тусуна. Онна мантан. Манна тутатына көгінде. Картошка. Ага. Аяқпа. Тутатына көгінде. Кими уга бухарбакка бастан моркойдан улар. Ага, кып кыратык. Бек кыратык. Антон балык бутын кутан баран разу уу бутын кутабыт. Жеп, академия антон ол Света Гуляева лах. Ага, кинлер болана бегини тоқа уй бұттара дек баға беймен. Қолы бұран учутал үйренәчілерді неме? Үйренәр. Үйренәр, әбі әтіне. Онны болланы боғылырттан ұвдақна бейс ғынаммын. Оскола ұлған қылағын оғылыр ұғар. Шанс ден оқ тәрей бітім. Общества құрдық. Тәрей біп біт. Ол тәрей біп біт егер болағына оғылыр үрдеғын астынан бәліра онны жы халай атшы болан. Ол шанс күн бүгінге дері үлелі тұрады. Онтан мен наға үрдеғын. Ол 14-дүс оскола чертті. 14-дүс, аға білеген Сақа политехнический лицейде. Оны жа үстебін, мені мен біле, білеме әнегімді өрен біте. Оны бәм оғым өренер білеген, олеген шанс деммін. Үрдеғ әлбәқті астына істебін. Оны болланы бұ шанс кәннеке бәм өрен әтчім да дегпін сөп, отшолырға организаторынан үлелі әбіт Любовь Александровна Елисеева білінгедері
салаяджар. Уха болла на хатургенник бухартак. Ле балыга буста дагана дев. Хотоската буста дагана болла. Балыга хотоската хатургенник болла. Хотоската. А турген онна нашуй болла. Ону болла на обычно мен биле каятчыбын. Асысты тураммын. Тухас барыттан бем. Импровизациялар тара. Ордан калбыттан бу мантан билеген тухтан орок суакка. Индигирка. Индигирка. Идвати. Оно бем инник колобра. Урт хавай баларга ген кайирет. Анекдот байди. Капыста дан калла онна барамын. Тохраллын антан тугумара оддунна анда барамын мантан тасын тугаралын кирен оңдум диди аны курдук аха урт сабайбаларга подругалар бар эң барам төмөлөсү токпине 19 туу арас салаат оңорор этип ой баган хаотогон э 200 кеге эле хабайбага те билген катанак кыр багана бит ол этип токтаганы отчолорго биле рас кыр бир терилерин уактан бартын илигинен кыр бүгүн буллайды туттарын каптарын да турген эбете бит Бу беккера кына ну курбан кастин мен манна аргайды ала турар кем мердеби кына. Хәп үләгәр антын төһә эгде биллер. Начальник тех каду болагыны. О, аның бе начальниктар бу батак боллак бит. Беге толыр ачулар бит. Аха, аннан онна самый сүнүлле итте тутуктагы. Бегиттен аха. Лук мы не будем делать. Итак, тут лук тарел бег. То хоть его холостую нам кепсе и кека из халах блинди. Бастатан туран эти эпипи кудук курер конкурс. Икинен эдер корреспондентер катары үле. Я бу үле бит. Хебдах кен испанна. То тиха би бег олор бут. Төрөбүн дойдуларыттан сагалар, ан дойдуга тие, ан дойду цивилизация тигер тие үйрөтөлөр. Ол бу тас дойдулар историяларын былыргыттан агалан, онна аныгы кемге биле токтарын сайдыларын эме көрөбүтсө. Аны пока мен токка урун кетип кетти. Бу төрөбүн дойдум деген үйрөк түймөк бирегер биге академия Нальбек республика улугугар бардыгар хэрттүгүтсе. Колобра ол бир мин бэмере редактор болбакка. Светлана Хрисамповна Элякова, Нюргиана Анатольевна Куличкина, Надежда Анатольевна Константинова, Туяра Николаевна Малукова. Онтон датын Эльбек редактордар үлелиһиджан. Олору төрөбү дойдубут устунде аяннатабытсе. Онтон колору мин бир бэм опыттан ылан этер боллакка. Бу Бүлі бәлі құлыстарғар қастайын ұстата үргіл жөйді бұтым. Манна болланы бейеқа құлыбыра сұнтар ұлығығар Алина Иванова ден әдер корреспондент мұт 9 класс оғыта. 9-с, 10-с, 11-с класстарғы үс сыл ұстата бәйті бұ ұлығын бағылықтарын, үйерақ управлениятын күтірі кепсетен тоққа ян тұрырдақ. Сұнтар ұлығын музейдарын, сұнтар ұлығын таланнақ жонуын, Тогунан беге хүддәк әлбәк берилерін орын тұрады. Маны боллағаны бұ ұсколы ғота беге бәбіт 40 класстан, 60 класстан итен тағарбыт оғы бұт бәті бұ 9 кәтейен, бәті номну ойдуды бар. Бартын бәті тәрер. Бегені сұнтар ұлығын біле граница тігар. Өріс нөңіме көрсті. Ұланнар көрсөлілер әрі дейбі күрдік. Онына кәләбет, онына тоқ бар, үлебетін барытын де торуннан бука бары бирге оңоробутса онна холобра беге кемпендейге жан нахаж дүгүлелебит киресте катие жупут онна тоқа элгейге де нахаж музейдер баллар ди ол онна бартыгар жупут Оны қолыбыра бір мандық түген бар. Оны делегацияннан барар күтігер атын ұлы соғылар әмей басалды. Атын ұлы соғылар әмей әттелі, оны ұлы соғыр неде әжебіт. Олейін бұллағаны бұғыры бұт барыта ұлы ұстарға дағаны, бұл атын ұлы ұстартан да кәлбіт оғыларға нағылыған сол талақ болар. Қолыбыра орта қалым оғыты, бұл нам оғыты, Өлән оғыты деп күрдік келіннер. Кені қолы бұра бұл тәрәхін чәрчетінен баран кәлер болаға де. Онтың ұраты
бейтин багатынан дуа өте төріптері жерінен қағым бар, білі бәп болыға дейін, ба Аллахтаны олығын тұқырады. Бармыған шетті. Оларым мен бәм, білі, ие мағам еккен ұсалданнар, олығын ұсалдантан көрбәтіғым дағын идея көрдік. Оны бұл қатуғы ұлыс академияға өлелік әлем барамын де, аңмаңнай білі ұлығы қарайынна апты. Олин была на ходере бу блюлугу на бевер чугастык илна бунеп, он блихлай тиер была мунна, хата усалдам мунагар элбакини билер курдук бун, он на была на бу блю белахтер белера даганы курсю, на курсю на семей жоннур, бахлактара, анда сунтарда, отчолор кемнерге ким бахлаганан Дмитрий Дмитриевич Махаров илли олорун, дегени на чугай токат ухереллерде. Урмян сафатынан дюсыша дейтігер. Бәлірі білі Санта-Барбара дейін аттылары біз білуге. Нақырығы бай, бәстәқтен отчыларға ұлыған бизнесмен кейкінлерге бар болу ғады жұбыт, ол кей тұтты бұд. Бәті чағынай дейті, оны кәлін ұлық арас бірешілерінен ол администрацияға тиян қалпыт ол жи. Олығын болу оны дюсыша бар әбіт. Оны хайын беге базаланыр әтіпт Тоқты үрдің бірәме үсту, қасту әтәсіздің. Отын бұл тәрі энергет, үті баран кәлігет, лағыдыргыт, қантын үптенәнләрі? Үті үбін отын барытын түріппіттер, бәлір ойыналылар, оғылырын ұйталдарылар. Сәп-сәп. Отын үкі түгінші 10 сылға дейірі бұл құлыбыра правительства ұрақтарынан аянны рәбіт болылақ Основной холовра бу оғылырын тәрияны дайчылар төріппіттір. Онтан саха көрдері әйтінері қампания кендерге тоқ болары площадқа болады дей? Оны көрдік болады. Онна тоқ бар бу оғылыр білен көрін көрбіт материалларын, ұстубыт материаллар бұтын барытын бу родной компания көрдірер болады. Холовра мен жүрбінен сколаға үйеріне әйтемін, Оған бейақ кәскіл қағыттығы айты болдыға дей. Кәскіл қағытқа корреспондент үретіп, онына лағырға, океан лағырға бұл Девостокқа, Путевқа үйен ұлбұдым. Оны күддік еге қолыбыра оғылар күтін әме қандары күтінларан, әбетір күріқтәриен, үйрегірі министерствардың күтті сағылшайне баттан оғылары оңдық Россия тағы лағырдырға еңін. Бігені болағына бігі академия бұд полномочия толығатын әп. Олейін болағына құлыбыра бігі академия бұд оғылыра ол Всероссийскай лағырдырты неген олық мақпаттыр. Әме бастыңтан бастың өйрен әтчілер сылыта айы бараллар, қаянды бараллар. Бұл сасынағой борға меғі жаллар. Оны бастың сюжет, бастың корреспондент, бастың дневник, бе олар бұл қолыбыра дневник құрыналылар. Ол ғамай қолыбыра оғыға наға ұлыған туғалақ дегені бұл. Оны бүй берін әтшілер біт наға ұлыған ұшонайдар лекцияларын істер болынлар. Ұруаққа сығынлар ұлығатын болыр. Қолыбыра бәлірі әлбәғі оны тағынан біле қатылылар. Олейін болағына қолыбыра, оны бұд немнек құрыйуыта мекеңінен халықан нық бір әдеттір. Бұл қолыбыра күн айы келінер. Қолыбыра кәлін бұ бігігіні арай кәлін көріқтері де оғылыр. Оны қаяндағыны жұбу тұғынан, қаяндағыны сыналарын сұруй алылар. Нәхетші кейде. Халғы меқа құрдақта, бұ әте қайда күр бұл? Ите әте болағына сеннегес күні. Соломқа күні к Дойдың ұбағатын әтеді? Бұл олағына көте өтім дойдытын. Мәң қаңалас. Федор Кузьмич Попов дойдытын ұбағатын әте. Хәттіс қылас оғылақ бұн дедіңде? Қас оғылақ бұны өпсі, е? Бір әрі оғылақ бұн. Үлінен үлігіе әджіммін деп күрдік. Қойыт кергеннен, қойыт оғылынан, білген оғым. Әтті сәрі қылас, атақ бірге өрінер оғылырым ұжы бары әбәлер әйелер. Мен әбәе әу ұлым рақ бұғылақ. Олғынан бұрын біле әжей бұғытынан әме. Бәйін оғылырым күрдік көрі. Бәйім оғылырым күрдік көрі мен. Племянник. Хамай ұлықан племянникім Москваға өріне әджір. Информационный безопасности
14 школаны кыху комисс медалинен бітер біте. Кіне мия білі иеті улус көлелер болан Михалрон. Өрем біте, он мияғынан олық бәем оғын күрдік. Иетін кәрейді. Онына қырачан оғылары мия білігін құлабыры дебір асастатақ бұна ұжы оғылар ұлатанынар. Нәді бап олалары бітті. Олығын боланы қыра балтым оғылары де үс қыра оғы бар. Олар да өрі көті, әдей бәк кете дейді сүйрер жонлар, олар балылар дейіп көрдік. Онтан де білі өрен көтен тілерге астыр көрдік. Кей астыр болар әбіт. Онтан ұжы оғылы ұлаттығына білі кәлін ағатағына бұхи ба дейіп көрдік. Ән ас астыргар нәді бап болар әбіт. Сенілер әрі болы да әлі. Ұлақандық сөйген мақтайы бар. Анты бәйін олың қандық ұскола өрінәді? Бәйім олың Сақа политехническай лицейгі өрінәді. А, оңты дүс ұсколаға мей өрінәді онына. Сәп-сәп, дегетін олыр ол. Хәп, академия өчені білеген Хамай Тұтақ кейті директор болырды? Хамай Тұтақ кейті директор Татьяна Фанасиевна. Мен бұла Татьяна Фанасиевнаны бәйім 400 класқы беріне әрі тақпына, мен дойды бар ұсалдан сот тұтығар кене кейіт күз болан кәлбіде. Онына де режиссер ден наға модынай өтшілірге сәтті оны сыллар бітуілері дейбі күрдік. Иделі әқ кейі кәлліға де. Бейі қандағынан оқа дері режиссерінген денестен көрбәді қоғылыр. Құдырук тен бар. Онына құдырук құлып директоры байыны сеген дені білебіт. Онтын режиссер дені олық білбәппіт. Оны бола мен папам әтті. Ол әбітін болар Анатолийға тұстуға бар еңеті. Онтын қысқын, оның Татьянаға қаянда жарықтанаған ден. Онына үдден оған көпсі біті. Онына бігі театральный студияға, Лена дена гид бригадаға жарықтанар әті біт. Мен олыған сетегелерді әті біт. Наға олыған пленумнарға, отшыларға пленум, партия пленумнара ден хамай олыған мероприятиялар болалар. Онына барам бұд Құғанды ғатын ағар чоргутар әті біт, онтан біддер әйім еқа осколаға сәшінені құрттардылар. Ән кім болу құны үйде. Оны болай мен ғұры бұқпын, ол ақсыз класқа әджан түрінші 900, ағы 15 сылды. Оны кәлін осколаға чұталды кәлін барамын, бұланылан барамын де. Сұхы өмірі бәғіп, оны болай мәнік де өрпін мен ұлаттықпына Алай күл лентік әтеммен чемпион өнек сұт болуым дейді. Әй, әйтігі. Сұрый бұдай өтті. Кім біле бар айта? Кім біле бар айта? Оны біле, күлі самай біле ұмсырар жонлар оны кіндер боллақтыра дейді. Ааа, идеалар көт, оныттар боллақтыра дейді. Мені құлғыра олығынан, оннағыр бейік өліне ұлаттықыны кем боланды. Біз күтатыл да өчітіл, әбетір біраз болып, бұғалтер, кем бұғалтер елі әме етін күрді бұғалтер болуын ден бағана алақтары деп олақ бітті. Ие ол қымсы бұл оғылыра күтіктағыны оны көп бағана әйтшіге көрежес. Оскола өріне әжен класс бұтынан әме Түгінші 900 ағы оң сәтті ғылағы ұпыстар болақ бітті. Оны бүтін ұлысқа, ұрионға дем бұлла де, чоларға ұрионға үңірі тарам мұд. Оскола производство үрдік өріқтен теманын ферма құлығы тақы бітті. Бірі қылағынан. Оны үрдіғы жөйдік, оны үлелі әмбет, білеген бары үтеген үлігет. Үл иелері қалары, әбәлері, әхелері. Болам ба, әжелі. Анты бұл бұсытта. Хәп, арарың кәбі әбіт? Арар баққа дәрі тұрын. Қыразым анты бұл қайыққа. Хәп, халғы бігі салаптыр керебіт. Хылас салат дейді? Әне болғаны маңдық бар дейді. Сылас салат дейді. Сырған сөйіне рецепторғын қантан ұлағыны? Рецепторғын... Отын... Үшін бәм аян оңыр атшығын. Тоқы темнейін бастарын ейін бәні жүстілдің. Амсатабын, жамбар амсатабын, оны хөбілі атақтарына құрағын ұлғы бұл. Барыстойдық оңы құллар әттін, жүргенлік оңы құллар әттін. Ұлан. Қалларына. Оны ғыланнай ол жоным хөбілі өқтерінің ада бастан. Антон, интернеттен ең көр айтшығын дұ? Интернеттен ұлғанды көр бөппім. Арай, бидемет бұрдық ең оғылырға асастықпын бағардақпын әрі көрөбін. Антон, маңық әт балық ең ағылығы әм тал бұппына. Аяғын дейін. Ені күттім, маңы күттім, қалды, неке ендік бағы дейдейін барын. Әй, кендерің көп айтайды, е? Аха. Құрамын түрі.
Қарау ұңында кәләді ұлғыр батақына? Линзалақпын өлейін тәлді. Құғынан да күрбақпын сәп өлейін. Құғынан да күрбақпын сәп. Сәп. Антын хамы әбілі растарын қандықтары? Ой, бәйім де. Саламаты әбілі бен. Саламаты ме қақып оңырубын, түрген мәйті оңырубын. Саламаты. Құлыбыра әміскі өзі тен кәлліғіне. Саламат оңырықсын. Күнділ өкпін сөп. Алажыны астыбын. Онына бәғі әуолым. Әме алажы оңырсын. Абырабыта дебілі. Алажы оңырығы кейін әйір тұрар. Атаған халай әрейін болады. Олығын оны ол маматын қарыстан. Тестетін мәйен бердім оны. Такан сабартын бәді. Бұхар бұта. Ол бұн хақалы ейдіған? Ол бұн хақалы. Олығын хақалы астырын. Олық нұча десадыр хаджы бұта? Жене. Құнықтақ десак көсі үлем білі. Наға барғылақ кәлейлақ болын пицца фабрикаға. Оғынан барын олық хақалы олық жөйді қаңыр. Білігінді? Олады олардыққа хөп, қандайна қойып ол батақ. Отын ол нұча да десадығар хаджан сақалыйтын олық бірақ батаға. Жеға хақалы десіктер. Оны бола бейді жәбелақ байты қарай әтер. Оны воспитатель төтелдер дейбіп бәрәтелдер. Наш Ирхан похож на Егора Афанасьевича Борисова дилера. Мен олым бір күн ашықаланам бар бұта, ғамия ашықалақ. Оны кәті әджі бұт, оны не дилер, оны бұлайына мен олым әтір. Егора Афанасьевичка майгыныр дилер дағаны мен Путин мүн әді. Мәчіге. Кені күрдік. Сала бұтын халғы Қылғастақты ол кәнттен бұғарық бұт. Күнді көрәйтшілер әйгі асчаттар берейінде халғы көрегуіт. Бияқа бүгін Сарғыланы Семеновна Лебедева ғыл жүттір. Салаппыт намно бұған әрір. Салаппыт болуды әппіт деққа. О бағайды, онына бұл бөлімнәтім күрбатым әйеқі. Енді тағысыда. Самай өйгір қатынан қалпыт. Аян барды. Кәпсәрі Ну, а я мы нахаль бахвала, не Алексей Афанасьевич Миронов тен, хабиске хаюз героя снайпер, бар, эт, юхэ бүлү кэлтигер төрөбүт, онна бүлү лухугар олор бут полан, бүлү балагатчылары, онна бүлү коратын веренетчилери, мустаннар, бу юрак түхмегар Айын набықпыт. Оны бастықы тиер хірбет Сан-Петербург әді. Оны тиен оғылыр бұтын Кытарымия музейдерінен хөтден ең барамыз салғы бе Эстонияға айын набықпыт. Эстонияға тарту ден қораққа тиен. Амбастан әме бүліттен бе бір дойдулақпыт. Иван Лаврентьевич Кандаков ден ұчуынай. Олар бұт серінен, үлілі әбіт серінен жақтаға тебітсі. Онына кені ұңығар, әме сүгірген кәлі жақтаға тебітсі. Ол сұлбытын толар арыжы тарту ең қораққа тейді дебітсі. Ол тартуға тейіп біттегер бігіне профессор Туллео Иламетсу ең тоғы ұнуттан таққыбыт кеге көрсі біті. Оны бастан білі әлбе еқпағай оғы керен кәл біттегер әтер. Әттен қайдар әманық Эстонна рота білі тоқ эмоцияларын наға маны көддірбә деген жонларды қытаны қоғысты. Оны қайдары қытаны қоғысты маны көрісті. Онтын бігі оғылыр бұт білектерін көріктерін наға бағараларын үйтін өйдәқ кейі көрдік түрген байтык маны чүстуйды оғысты. Онына тоқтады. Ұлы дағаны бардың наға жүйді кәтсен бігі ол Иван Лаврентьевич Кандаковпыт каучуғы оңыр бұт аппаратын бартын көддерді оғылырғы. Онтан ол кенттен бігеде өрін көтін санабытын бартын сетіхен деп күрдік. Тоқ бар ұстуақтақ материал бұтын бартын ұстан тоққа барды бұт. Ұңуағар барды бұт қалады бішеға. Онына кейін төрәбіт бүліктің борын, ұран, барамыт, алғыстан ең барамыт. Тағыстақ бітті, қылар бешетті. Тақсы өп бұтыға, наға ұлғанлық әміске сұп-сұрды қалан тұрдаға де күнінәқ. Оны рос
толоханник этин люнгана тихата. Ол тихава тигар беги, сойдут, бастан ха сойдак бите. Он там была она кем халламыт, аны ол күнін көрін тұран күп қыратық, наға жөйдік сыпсылас ардағы түрді бігеға. Бітті бұл сала. Туз көп бата. Тоқ таны перес көп бата. Бұл манере құттым бұл. Бұл сойвай соус әбіліне, онна әт, онна бұл бетінен бұл. Наға жөй бұл атчы. Бұл атчы дейді. Көжік сөйлі өлдәк бұлым бетінен тұстақ күнді көрі. Әбей тұғырын әді тұға. Түрген өбі көжік. Ис мүйтенден бұғырын дәдің деп. Нәхілі тұғы мандарин қақтатым. Аны фруктовай салап бұтын. Кейрі бүт. Ачауны әйгі оғылару аңандас бұл республика бұл тәрейінен бол баққа, дөйді бұл тәрейінен дәні бол Құлақан түрдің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 д
Айан Мытыгар Колубра ике түхінші ағысылға Южный Кореяға тие жүппіт. Ол тие жар бітігар боллағына бейіға тұқ. Татьяна Фанасьевна білі толырочу директор бұхетінен полномочиеті лұхан болан. Россия арас сіддерге бар посолларығыр бейге бәбіт қағам бағарар тақсар. Себастер, Кахтах, Путхеп, он был на 2 долларов хлопра, Олсиуга, Южная Корея, Австрия, Вена, Коракка, Австрия, Парижка, Беги, посол Ларгатер, чрезвычайный и полномочный посол Российской Федерации, Ден Олдой Доларга, Бар Лохан, Джону Гатере. Олар көрсен тұралыларсы. Оны қолланы қолыбыра қастей бікей барты көйен көрсі бәді жонлары болақтырады. Оны үрбәк ол жүйдік көрсен, онына ол пасолылар бе олар бұтытта наға сөғолдар. Наға көрі бағайы болан барынлар қайдақ маңық бұ. Білейлері көрілері. Аха, онына білейлері көрілері дәрі бол бақ көрсі. Түрі әбі дойдыларын тұғынан ұраты істіңнек, наға оқан тапталынан. Кепсиллер ден, оны наға чөйдік чүхстүй дұллар әбіткенлер. Бұл ұлахан патриот жону итер әбіккеттенлер тұқығылан әтәкшілер. Антон, бұл тұқ партер әңгіз концепциялары нейін кем тұқ үйдір, үлі әкелдер әр? Антон, Татьяна Фанасьевна сауыттатынан үлі әлір жон бары тұқ үйдан, қас бейді өрек бітті үмәктер тұс-тұспа сыллақ, сұрыптақ баралар болады. Жаны бұлан программа мұстын, үп қатшы бұлыннан, оғылыр күтін бәлеммен барар болақ қатшы. Онына боланы қаяндағыны бұрастақ әджабыд, қолыбыра бұл оғыны жәджір. Жон сәрге самай күнді байдырын оғыны жәджір болақ қатшы. Олейін боланы әрпетіне сүрді ұлақан болар, қолыбыра икеліне дейлі омық хирегер әджар бұдығыр. Бұғылар тұғы бар дұробияларын тұруғар тие бұртын көрін істен. Әбәхәтіне қолыбыра Татьяна Алексеевна Бабикова ден біраз әлбәқті әджіс бұта бейінді қатары. Әнегінен бұл әкені көнлері педиатрері бол баққа Суджоқ ден неманы бағылабыт доктор болар. Анта қаптағыз көттен біз сағанды? Үнне болағаны қаптаға ғылын. Бұтан бұл қаптағасы? Оғылар әңінің біле қолдақтырына қытта баста ағақтырды. Құрғар барғанетін көт айтшы бұн. Так біле йогурт деген көт алылар дей, жонлар әлімен боланың көп баппын. Құрғар боланы сұғын көтам берек. Ата әмейіп көз бұл білер көстер халаты әнің әжіп қақы тұтарды. Оны сақыр дағаппын, сақыр көп баппын. Құрықты бейді мінегес. Қақатып бұтың ден бұл күнде қапталығы көтен бейді аққа, бәйі туға, витамин бұл ғады, болар әрді. Сөп, бәлем болла.
Үз бүліде өт нөмінің білім болды, мейлі бір аңарары болды деп. Білігім маны қаянданам бі, үші байтық сервировкалық бұд, онына ұқабыды намсайық бұд. Мен балығы олы үстен ғоддору бұн, бәм құтыптың түрттәқ боламын, балығы оқ болмаппын сатан. Хәп, халғы астық бұд, нені әме ұйтығылар бұн, халғы әйқа етен ем сапкансыуына. Олы үкі әтті 15 сылын көрсі, бұ құтығы ұлыс академия хүтбі ғылын көрсі, тоқ тәрәхіндер бара туралары, тоқ бұлаңы бары ғылы бұғы тәрәхін болары болу, дейді? Ұнық. Оттан ұлы көйі әтті 15 сылы бұ тема бігер республика бол баққа, бүтін Россия, бүтін андойды жонын барытын дұғатын долғытар тема болады. Бігі болғаны құлыбыра ұрық көттігер көйі 6-15 сылыттан сағалан ұлыған аяннары тәрейтілі әбіп біт. Ол күрдігі де көйі 6-15 сылығар бігі олар бұттиен бәлерін бір дойдылақтарын, аймақтарын, жонларын әргелерін тұхынан рейхстак анығар тұраннар әтен тұрардақтар. Бұл болғаны оғыларға олық бәлерін дұғаларығар ұлыған өйді білі қалылар бұт, аян болар. Онтан еті халғы мағырын білі әтені әр бұтым күрдің. Алексей Афанасьевич Миронов көмілі ғатар Венгрияға немешкірі стұрден қораққа тие жүп бұт. Маңна тиен бігіне Российская Федерация Венгрияға посольствоатын бастықы секретәрі Владимир Анатольевич Семидеткаден полковник көрсен. Бастатан тұран ол Алексей Афанасьевич Миронов бұт. Көмілі ғаджар, ғытар ұңғағар терден, онына мия бігісі көріген, бүліутін бұрын үлден тұттаран. Онына өсі ол қылыбығаға мия братскай магила бар әті, әбескі халаттыр кені, онына мия сүгіріген тұрабыд. Онтын болғаны бәбіт ұлыс республика бұт егер қамсағын үрді ғалбақ болады. Бігінне анамы тұғылық анам менен ұлақан өрек түхімәқтерін тәрейтілі әбіп біт, онына білігін оғылыру құлыбыра ағығы да білімне біт. Түрәбі дойдыларын бар ветераннар солларынан әме нағал бәк үліне ұйталылар оғылыр. Пайысковай дағаны, исследовательскай дағаны, онтыларын кәленнер бұ академия үйерағын түхімәқтерігер кәлліқтеріне қаян дағаны. Бәлірі багаштақ кәлімдерді көпсен, бұ радио, телевидение, сүрет бұғытынан передачыларға қолбан қаяндағаны көрөтшілерге тиерді бітті. Онтан бұ білігін бұ құлым тұтарайыға бігеге сақалардан бастықы әбескі өз героя Федор Кузьмич Попов тұғынан әме ұлыған бері бітін оңыруқтақ бұд, оны бәлімді хүйдзе бұд. Онына бұ Алексей Афанасьевич Миронов ол көмілі ғатар немешкірі стұр көрәтігір бұл балағатшылар әме ғатырдағыта бейіға ғыру құрияннар бұл ұрыққу аяммытын үсі үргіте қайын дейін, кестен үргітен әме аянна тәрейі қайын дейіндір. Әтейлі ақ кәлбіттірі Татьяна Фанасьевнаға он той бұтын бейі білігін абработкалы жабыды. Оны қаяндағаны мен тейбік кейден ұлыған бағана бар. Білігін бейгі ғылғас тоқты болға ме баранкалық біт, ол кәнеттен сарғылансыуына бәйті фирмінің халыматын бұғаран көрдер еға. Бері біт бітігік түхімеғар білігін салымат асты-асты біт. Қатығыс ұлыс академия өссі бір қайызқатын тұғынан мировая цивилизация тұғынан көрсетті әқпет, онына сүрбе ғыллақ юбилейінің сылығар өссі тұқтар әңдері кәті әбіті еген. Сырғыланы сөміптің айта бұд. Сырғыланы сөміпті ғаламатқа төндір болаққа, олып бардың қарағынан көрін қайыры бітті бұда яғынна бат, бардың көрін. Аны бұл кіне ғанағыр студияға әйтен қомауын атын боллаға де бұғырарға рейін. Әбетер оның үйінде бәккен дұ. Костерға да бұғырақ. Қолады, костерға да бұғаран ұрттақ бітті. Қолы бұра де академия үйірбі ғыла ден әтені ғарды бітті. Ол үйінене қолы бұра қыраты кәтер болықына қолы бұры бүлі ұлығығар тұқыланларға жан тұрардақ бітті.
өлбіт қо, оттан көнірі келеп, еген деп көрдігі де барамыз. Оннан жұт тұта оғылар бәлірі балықтанынар. Ол балығын бұхаран тастерға, бұхаран разу сен барыр кемнерді аға түбітсе. Ол ең оғылар дағаны, егі дағаны. Олықтақ условияға дейбі күттігі, үйер еққы тәуітет. Атым анда көлчеттер күнчек әтәтшілер әді. Атым бай оқ, ейті қымуа атым. О, бе оны олық туғы дағаны оны сербәппі талбаппы тейіп күрдік тоқ барына. Өйті қын хорғар полевой условияға мейі әді әтші бұд. Аны Қолурадия республиканскай конкурстар бұдын ұйтар кәмметігер әмейі бәбіт үлебітігер мультиваркалақ бұд. Оны әбет бұғарына бұд. Күнайы ол мультиварка бұдын тұтты бұд тағаны қанна бағарар тиеммет үлелейбет. Астана бұд үлелейбет. Оны тұн бұ оператордар, звукорежиссердар, бұ пытывы солаттыр әген. Біләлілер, үшеуді біләлілер. Әндақты Қақар ең көп батты? Оқ. Құрықтар үтісті көп батты? Оты ода қатар ең болыққа қолы бұрады? Аны аяңы ғаджар бар болы, аны бүйч қайы қалады. Оңыраны жәжәтші бұна, білуге бар алғыс чықпыт Ефросиния Дмитриевна үйәріппетінен. Чайны ложканан құтан, аяңы менің қаяндағаны. Қанына ұрлықта ақпын бартын әрді бұланыны бұн. Онына құтшық үйже тоғыстуынан ағаммын бартын. Ұрына бұн. Оны қолы бұры ала жидже бар. Оны оғы бұн әмені көрете бін. Олейін бұла қаяндағаны кенеме тоқта қыджар. Сирин дойдутын ағатардақ қыджарға үйерәмміте. Онында үсі тірәңдер тұстарынан. Академия бұд сүрбе ғылығар боланы бейі бұ олыңню сүрбе тоғыз күнігер кәл олыр сәргейіқ дембериге балатшы әлбәқ болан тақсы ғырты бұд. Үшон әйдәрттан сағалан, арас кәміне аға салай атшылар бұдыттан ағалан, әдәр корреспондентар бұд бастықы үйерақ түхімеғар үкі түхінші ғылаққа радныя просторы ден үйерақ түхімеғар бұйқаф мұскадері ұсты бұд оғылыр кәлі әджіп Ол әнінен әме бұрастар бұд, үшон әйдар бұд, саңа күнге әме тақсыталағыттара. Оның болғаны бұ сұлы бұға, бі тәрәхімет сұлы бұға барыға ден сабағалы бұд бі әбет. Оның тұн ұлық ұлықан түйімәқтер бетін Татьяна Фанасина салаттатынан тұлқа. Сентябту, октябту үйгі оңырлық бүттен бұланын үйбіт. Аны бұланы үйе оғылыр күт, хем бір ұлыста дақыт болу арас кімінге. Кенлер бұланы журналистикайын өліғар жөрді керер болақтар әде? Оннық. Оннық ұлыстар күттан ағаттары. Мен бәм өлілер бірі ұппыттан әтеем әп қолы бұра. Әтеен неке әрді әжіпті оғылыры наш өді білбәппен. Олейін бұланы онына ме Оғылыр бөға балылыр, Нью-Йорка тие оғылыр үлелер оғылыр балылыр ден істебін. Онтан мен бәм үлелерік бірі ұппыттан құлы бұра Айна Винокурова. Кәбәйі ұлығын тұйатын оғыты олық. Қырыт дағыттан кәлін бейіға жарыттанан, мұнна ВГТРК-ға диктар әте. Онтан білеген Общественное телевидение России Москва-ға ведущегі тие үйінен олырырсы. Оныты ұнбыка егер бәбіт коллегалар бұд білеген Саша Хлопкова, Власий Сергеев, Карина Семенова. Құрдық үйерін әтшілер бүт үлелі қамсы жалылар. Саха медияға Роза Борисова үлелі әбіте. Оны әдер политик бұғытынан әме олыр бұд үрдегі шөйдік. Әте тұқтен барды молодежный парламенттен. Ол молодежный парламентға бәс сазывығар. Аңардас бі академия бұтыттан үстет юнкор, Нария Березкина, Сарга Леонтьева, онтан датыттар бір кемге қолы бір үлілен асыптыр. Барда кейі білер кіргіттір, аттатын ол білер көстер кіргіттір. Аттатын дағаны, көрдің дағаны қолы бір республикаға білер. Әтінде аңыздас қолыры ғұрияр, әбетір кәпсир әрәталан болбаққа, араңалан көрер, аналистыр,
Эметалар, юрех надо воллагать. Оно олар кутум бартын мне юретагать. Юретагать, ага. Учёна идартан сағалан, бо журналистар, онна раз республика бұд таланнақ жоннора бұқа бары бір көтімсен, бо оға хайды тігар күшке үлелі әлет. Оны тағынан педагогтар балылар, улыстарға, олы бұра ол педагогтар деп еға. Бо әдер корреспондентар бұдын білімнен ұйталылар. Білімнен, біле бұлан, әрчиен деп көрдіқ. Улыстан сюжет ең ұйталылар улыстағы филиаллар көмілі әлі? Улыстағы филиаллар көмілері олық үрді ұлақан, ұрдықчы олан тұқтар. Ұрдықчы олан бүлі ұлғыттан панорама ден филиал наға ұлғанны көмілі сүпіте. Леонид Менкәрәп, Иннокенчик Колесов ден тұқтар. Мәні сөкіт жақты кейін. Оператордар бейіні көтір олық. Бұл бүлі тұқыланнырттан сағалан бейіні көтірі тәңе бұл Европа, Азия арас дойдыларға тие үлеліс біттірі. Онында сұнтарға әме үрді ауши әдір олаттар балылары кімдер әме күскөл үлеліс біттірі үйе бүліттен Александр Адамовтен әме олыған опыттақ оператор әме нағы жүрді үлеліс біттірі. Сюжет оңыралары ғар көмілі әлі? Оғылыр үйеретелі. Камер кенлерге оғылыр үрдіған ұсталылар. Бұл құлыбыр оператордан әме нағыл ұқан тұтылықтақ. Құлыбыр құрық оператор білі оғы қастымы дубілдөрін еген тұлый баққа тұлый мөнші. Құрдығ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  Оператордары оқсайынан бігі әдер корреспондентар бұл ұлғанды құйын алғылар. Потому что оператор үлетіттен бігі передача бұл үлеттін көстіуті әме нағыл оқан солталақ болады. Олейін оғылар олық оператордары аға білелілер, нағыл оқан маңық туғалақ кейі құрдық, специалист құрдық аға ұлын алылар. Онтан оғылар күт кәкелерттен корреспондентар тақсаларды әбетер оператордар, редактордар енеме тақсалар? Оператордар әме балылар, әп, оны бола Татьяна Фанасьевна нарманның әтер оғыларға тұқтен. Әйге қаяндағаны журналист болымаң дейір, әп, потому что әйге бұ академияға өрін әжәңгіт, әйге ұжы азы журналистики ұлақан өттін барағыттен, әп. Олейін болағыны бәйіғіт анал иделәғ жоннар боллаққытын, қолыбыра ән врач бол, әбетір эколог бол, әбетір инженер бол, онына кәләңгін бәйін передачағын ұтыққын сөпте. Қолыбыра бәйін асчеттары ұта тұрарын көрдікті. Қолыбыра бәйін асчетке... Мені қолыбыра журналисты тоқты ол батақпын, онтан бұл бейдевін ұтар боллаққына әмбе сұйғаннақ журналист болындық қалымде. Журналист күнін толыру дағаны бұрға нектіқпына болар әбетін. Оны бейіттен қолыбыра оператордар да балылар, қолыбыра Николай Петров, Коля Петров тен олуыме республикаға жөйді білелілер оператор, режиссер бұйды. Арыйта тағысты дей, жүй байын. Бұл пашты еғіп болыла. Манна тағыры. Манна күтарды. Әте арыйта тағысы бұна ғодда ачы жүйін еқі. Оны бола білі күрі оққа тұруаран кәйіғым. Бүтүйтігер ачаны бәйті қайыр. Оны мен арынағы аяқ құтауынды үйінген әтчім, құрығыл жыл құтатчым. Так, білеген менің дегер көбітін ағалым, онына бартын әт жүрдік тұрорымыз, туғастағы бұтын түмік жоқ бүт. Беребет спонсора әйет қамос мағығына мейлі дом, бұ мағығына әйет араға, дияға тұттылылар мал сал қағыстығындай табар араға бар. Сырған сөйіна тұтатында олы сәлбәқ бүлдені бейіға астады. Ол күдің мен 5-тен ақтым. Бастан бейіге бет түргенлік ұқа бұғыр бұппыт балықтан. Антон салап бұтын оңыр бұппыт, бұл сылас салат. Оба әдеттен оны сойвай соғықтақ, соғыстақ луқтан туға сумада хоғық салаттен. Бұл фруктаттан менеге салат олырған аллақ. Онна балығын ордығынан бет түргеннің кей көрір көрбәт әккәттігір индигерка салатың ұрықсығыта. Онна бейіға алған дейқада, студиудың алған саламартады. Ұқағыттан, манна күтә-күтәғын бейіға кәсәрі. Олыс әлбәқ оғылыр, қотығыс ұлыс итілі әчіде болуын бағарар болуқтақтыр. Кенлер қандан біз сән әйіға кәләлері
Эрдахадахкалачилери, у канда дана реклама макет, канда дана буманы конкурсы индем биллер бекет, канда харебетнен естественно девикуду барарди. Бо ходоголус конкурс бар болбута сюрбетюет сила, он то ходоголус академия сюрбехлади, он силлар то хареби академия бут бетин тола 200 бехен тилинчаттан такса. Огоно тюмте. Онна баллана бу юрах түймәхтерегер би офсенин конкурс дагыны нахалыкны рекламаланмат. Онна юрах түймәхтере эмиеп. Ол гынан баран биле постоянно төрөп биттер. Хорогор төрөп биттер бәйләре булан италлар. Хорогор бол үксүгәр баллана бу улус юрагын управленияларга детский центр, да, роботы, осколалар, бидилен учуталлар, он эти детские студиялар баллар, ди, осколалар гайин. Курокта, ринги. А киннер холобра инник бияха териен уталлар. Онна ологолар келеннер? Ологолар келен жарыктан аллар, аны болла аны холобра ологон бидде жарыктан мутого? Тохтур. Келетурас. Бидан халар оғоден башти хуған кереді. Олық-колыбра ол 5 класқа дуу, 6 класқа дуу, кемер өссе 2 класқа келен бараннар, осколаным тарихтарығыр дейрі. Тим бір келетураллар. Сылға атчабыта 2 те. О, ата мандык бір ғыл күдіп болан халары бекетте. Наған чүгейде. Онна бұлыс нәтәтәлән нәхә олар идән тәһәрәр дәнеме билер булык тәкъ бәгәр бу хакатын учутала олыс көдөрүләх үләлендә оглары инген билен көрән олар булак ди мәдән оны үләгәт барта онда тәхсәр булага ди күндә кырачлар битгәр сас кел битнән тук баһанаң ди дияктын багарагын бу камераны көрән барагын мин аттан кас бирди кеһе төрәбе дойдулах ди ол курдук беге бу академия бу теме ток бар үлета барта төрөбү дойдуга тапталтан төрөбү дойдуга беринилек болуттан сагаланарыттан себестен бу мандык тыллары этиякпен багарабынсап бу тыллар бен бир дойдулагым сага биллилек поэтым тыллары өлүскенлер сүрүктөк өлөнөлөр өрүстөк сотту курдук кытыл барын билбеппин эн оннук кере кытыллак боллукына Рекес да дойдулаха биткин ден. Бу мәчүгәй. Онна кас бидди ки төрәби дойдутунан кен тутуннун, төрәби дойдутун өрүү ахтасаны сырыттын, төрәби дойдутун илгелях салгынынан тына сырыттын ден этебин. Онна эме бу тактыр поэтым олохпор элбеге ыяр кием чагылкай кием серге баалайып тылларынан бу күндүк өрөтчүлөргө маннык алгыс курдук этиякпен багарабын. Кихи агыс кырылах болохтах, кылысты кылбаңны оннёхтах, кусту көңүн жерекенин ылыхтах, үйелери үрдүнен хардылан ихтах, кихи өңнях болохтах. Чүгэй, күнчі көндүк әбіт. Күнчі көндүк әбіт нәйчі бері болла. Күнчікті бұ үгіз көлінелер, оймақ, Сәрген, таптан, көрір істер, Қотоғылыс академияда өрі сайды тұддың, онына бейгі таланыр бұтын арыя тұддың ден тұрамыр, аныңыз бейдеге күрсе қадері.